Buka palang pintu. Ya, sementara di belakang yang bawa sirih nanas, miniatur masjid, makanan dan yang lainnya juga menjadi kebiasaan di masyarakat Betawi. Silakan Bang Rudi. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Ini dia kali ini rombongan besan yang emang dari dohor saya lagi tunggu-tungguin. Bener bang, emang ini dia bang. Tapi mohon maaf saya masih selempang. Kenapa itu bang? Lah kata orang nonton gambang kerobong di Setu Babakan. Hah? Pakai baju sadari ke gombrongan. Iya. Tapi ngomong-ngomong siapa nih abang? Menjelang sore begini.